Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onorar uggwá bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja kissú ingilla Thailand or Prime Minister beca diyar Malaysia modé ingilla zaiyóre dol óibolla buliyóre Rohingyar, Malaysia modé zaiyóre ingilla Rohingyar babote hotábattára hoibó de inor babote, ar yar babote ziín niki ingilla ziba New Zealand or Prime Minister asé, ibá loi dormiyanor modé dó ar ingilla Bangladecor Prime Minister Daktor Yunus loiyóre ar Rohingyar babote ingilla mocuwara goríbar hoódde inor babote hoiyum buli acá gorír. Ziba añárar bái Fuson Arkani asé, añárar Amerika Chicago táke de, ibár torfóttu Rohingya koumor hañsé ekkán good news hísafe message diyé de Rohingya fura koumor hañsé, inor babote hoiyum buli acá gorír. Ziín niki ingilla Thailand or Prime Minister dó Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ítarar dormiyanor modé beca diyar ingilla tatalukore bála goríyóre Rohingyar babote hotábattára solai zaibolla buliyóre mocuwara goijjé de. Ar ér bútore ziín niki ingilla Thailand or hókumotore beca diyar ingilla ziín niki doijjattú ingilla híra ókkol tulíbolla buliyóre ar ingilla Thailand or modé beca beci ingilla híra johar ókkolor kimot asé de ingilla jiníc iínoré beca diya hókumotor torfóttun iínoré beca beci ingilla ham ókkol goríbolla ar ingilla ziín niki Thailand or border ókkolore beca beci safety dibolla buliyóre ar ingilla tarár dormiyanor modé decóre ingilla torki rakíbolla ar ingilla tarár dormiyanor modé ettefakor sáte ar ingilla hókumotore ziín niki ingilla decór rule ókkol asé iínoré ar ingilla ham zeto dhilla hókumotor hamor modé zingilla action ókkol asé iínoré beca beci mojbutor sáte rakíbolla buliyóre zibá niki Thailand or Prime Minister asé, ibár torfóttun ingilla beca beci ham ókkol decór public olla zonogonolla faida óde ingilla ham ókkol gorí zaibolla buliyóre ingilla zibá niki Prime Minister asé ibár officeottun ingilla duniyare statement lekíyore dorhát goijjé de yíanor yó zanai giyé. Ar yar baade zibá niki ingilla Malaysiar Anwar Ibrahim asé, ibár dormiyanor modé dó ar ibár Thailand or Prime Minister dormiyanor modé Rohingyar babote hotábattára hoiyé de ér bútore beca beci ingilla ziín niki Rohingya koumor hálot ókkol asé, iínoré joldittú joldi ingilla beca beci hál goríbolla buliyóre ar ingilla ham ókkol gorí zaibolla buli ítarar dormiyanor modé kucíc goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Kiyólla hoilé Rohingya koum hoóde íba Arkanottún beca beci Bormar hókumote genocide gorí Bangladecor refugee ar ingilla Indonesiat, Indiar modé beca beci Rohingya ókkol asé de iínoré ingilla nizor decór modé wafes de foçonnan ingilla añárattún UN loiyóre dó miliyóre, duniyai loi miliyóre ingilla ar ingilla zibá niki Indonesiar Prime Minister asé, ibá loi dó Borma loi miliyóre totaluk bála goríyore ham gorí Rohingya koumor hók bisar fafán foijjonto añárar torfóttun beca beci ingilla mehénnot gorí zaiyum buli hoiyóre zibá Malaysiar Anwar Ibrahim asé, ibáye Prime Minister Thailand or ibáre ingilla zuab diyé de íntun zanai giyé. Ar yar baade ziín niki ingilla Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibáye ingilla Indonesiar hókumotore ziín niki ingilla manúic ókkol Indonesiar íntu ziín niki Malaysiar modé gólibolla buliyóre ze ham ín ókkol gorédde asé, iínoré Indonesiar hókumotor torfóttun furafur beca beci border ore bondó goríbolla buliyóre ingilla mojbutor sáte rakíbolla buliyóre ingilla dorhás goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ar beca beci ziín niki ingilla Indonesiar hókumote yó ziín niki Rohingyar, ziín niki Bangladecottu, Bormattu, Malaysia zaibolla buliyóre ze ham ín niki goríbolla sar, zaibolla buliyóre sar, iínoré Indonesiar border or modé ar ingilla ozito no dibolla, ar ingilla uiththó no dibolla buliyóre ziín niki ingilla Indonesiar hókumotore border sóñi asé de ítarare dorhás goijjé de ingilla mana gorá giyé de ingilla uiththó no dibolla buliyóre dorhás goijjé de yíanoré yó zanai giyé. Ar yar baade zibá niki ingilla Bormar modé uggúa zibá niki ingilla Anuar zibá asé, ibáye Rohingya koumoré dawot hísafe becá-becí Mog bagir loiyóre totaluk goríbollái, ham ókkol gorí faribóllai, ar íngilla fuain ókkol hamor modé dibollái becá-becí kucíc gorédde. Ar íngilla ziín néki Bormár hókumot Min Aung Hlaingor ziín néki milithérir torfóttun becá diyar íngilla ziín néki Arkanor bútore Mog bagi asé dé asé, ítararé becá-becí filin loiyóre uottú hámla gorédde. Ar Búsidongoddá Mondhúr modé becá-becí íngilla milithériye íngilla ziín néki Mog bagir gáñthi ókkol asé dé asé, éçe din bodin íngilla uottú filin loi loiyóre hámla gorédde dahá zar. Ar íngilla zoldittú zoldi íngilla milithériye becá-becí íngilla uottún ziín néki Mog bagir gáñthi ókkol asé dé asé, iínoré furafuri íngilla becá diyar íngilla filin loiyóre hámla gorédde. Yiánolla bóliyoré yó Mog bagir torfóttun becá diyar íngilla filin ókkol fálai fare dé íngilla ham ókkol gorí zadde, yiánoré yó Mog bagir torfóttun sáf goríyoré lekíyoré dahádde, yiánoré yó zana giyé. Ar becá-becí ziín néki íngilla Mog bagi ókkolé becá diyar milithéri loiyóre hámla muúmikká gorí zaibollá bóliyoré yó kucíc goijjé dé, yiánoré yó dahá zar. Ar íngilla ziín néki Cóukthor modé dó, Póukthor modé becá-becí Mog bagir dormiyanor modé dó ar íngilla milithérir dormiyanor modé din bodin larái ókkol dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maronor zoriya Mog fablik íngilla Ruáingga musólman ókkol becá-becí din bodin moraddo ar íngilla gáli ódde yiánoré dahá zar. Ar ziín néki éçe íngilla dhakthor notónor zoriya becá-becí íngilla manúic zohóm óile ar íngilla duk faile becá-becí íngilla ítarattún íngilla báhana becá-becí zindigi gorá forer. Ar ítara becá-becí dawai ocúd loiyóre, hána fina loiyóre tofolikor fadde, yiáno kessú Arkanottú báiyainde añárar hañsé riport goijjé dé, yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín néki íngilla Cinar uggúa dheligecon íngilla Aikkafor IDP kemfor modé aziya sófor goijjé dé, íbar modé Aikkafor hál háliyótoré saiyé. Ar yar bade ziín néki Aikkafor manúic iínoré nizor góror modé wafes de feçái faribólla bóliyoré, ar nizor decór modé, nizor farar modé gólai dibolla bóliyoré ziín néki Cinar dheligecon uggúa Aikkafor IDP kemfor modé giyé dé asé, iínoré íngilla zar zar góror modé taré taré dibolla bóliyoré purugaram uggúa goijjé dé, yiánoré yó lot fai giyé. Ar íngilla ziín néki ítarar torfóttun íngilla gór duar notónor zoriya hána fina loiyóre tofolik faloi, ar íngilla NGO ókkol nogóledde yián loiyóre becá-becí íngilla UN or hañsé dorhás foóñsai nofarer, ar íngilla NGO ókkol íngilla kemfor bútore aái modot gorí nofaredde yiánolla bóliyoré becá-becí IDP kemfor manúic ókkolé íngilla duniyait bidecóre, UNHCR oré, UN oré, Fortified oré dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ziín néki íngilla Fortified Right or Bangladecór hókumotor torfóttun Bormár Min Aung Hlaingolla bóliyoré íngilla Argentina Geneva modé íngilla kes warrant ókkol bair goijjé dé, zoldittú zoldi ICJ ttún íngilla emmon eddé ane íngilla becá diyé Bormár Min Aung Hlaingoré dóriyoré furafur sáza dóna becá-becí biyotor. Ar zodi nodói tákile Ruáingar mabala yiánoré zoldittú zoldi muúmikká becá-becí Ruáingar mosala yián hál goríte duniyaittún becá-becí deri lamba thaim foijjonto laibó bóli hoiyóre íngilla tarár dormiyanor modé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar zibá néki íngilla Kenadar uggúa zibá néki Prime Minister hotá hoibár ezazot asé dé, íbar torfóttun zibá néki Inling Kaing bóli hoiyóre zibá asé, íbar torfóttun íngilla ziín néki Ruáingar activist ókkol asé, ítararé becá diyar íngilla Ruáingar babute ham ókkol gorédde yíanor modé cúkuriya goijjé. Ar éçe íngilla Bangladecór modé Ruáinga asé dé iínoré zoldittú zoldi íngilla decór modé wafes de feçái faribólla ar ítararé hána finar modot ókkol foóñsai faribólla bóliyoré zoldittú zoldi becá-becí Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Aró íbar torfóttun íngilla becá diyar íngilla ziín néki aró Kenadar torfóttun becá-becí íngilla modot gorá goríbolla bóliyoré ar íngilla becá-becí tarár Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé. Ar yar bade ziín néki íngilla Indonesiar zibá uggúa maiyafua asé, ibár torfóttun aijja Bangladecór modé 2 dinor sófor óiye dé, éçe bútore kemor hál háliyot saiyé dé, éçe bútore Ruáingattú biyaram loiyóre, ar íngila racon bottor ziín néki homaibólla bóli ze program goijjé, iínoré zodi homadde gile Ruáinga ókkol becá-becí mosiyotor báhana gorá foribó dé, yiánoré yó zana giyé. Ar yar bade ziín néki íngila Engilla Afganistanor zibá niki uggúa lidar íbar torfóttun becá-becí engilla Pakistanor ziín niki Prime Minister asé íbar loiyóre engilla hámic kom ziín niki engilla larái ókkol mumikká ódde asé, engilla Pakistanoré ziín niki decé dónki ókkol dedde asé. Iínoré mojbutor sáte gorí faribólla, ham gorí faribólla bóliyoré becá-becí tarár dormiyanor modde ettefak sáte táibolla bóli ar engilla larái saman ókkol becá-becí engilla toiyari gorí laikké bóli hoiyóre zibá niki Pakistanor Prime Minister asé, íbar torfóttun becá-becí íbaré zuab diyé dé yíano zanai giyé. Aijjar hóbor eddúr, añárar hóbor saidé endilla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aññí aijja fura Ruáingar torfóttu tíaiyóre aijja bosóror dinot aijja fura Ruáinga zedún niki añárar maa bóinain ókkol, murubbi ókkol, báiyain ókkol, Arkanor zobinot óite loiyóre endilla rufujir kemot sára duniyair mazé añára zedúkku Ruáinga zati ókkol asé, beggúnoré añár torfóttu aijja Id Mubarek. Aññí e hotágan hoiyúm, fura Ruáinga zatiré, onorá muúntu ze abasá gín soli giyé gói, sámme fisé age báfa sinta goríyoré, onorá ziín ógiyé gói íin eri diyoré, ehón muúmikká hon hálote bóde, añára Ruáingar uore ki hálote bóde, keén goillé keén óibo de, beggúlune ekkána cánti babe honnán goillé bála ham óibo. Burai nogoríyoré fura koum miliyoré zodi añára Arkanor zobinolla de nizor koumoré basaibólla bóliyoré ze ekkán mossús asé, yiánor mazé tíaiyóre zodi añára beggúlune miliyoré ham gorídde óile, incáallah añára kamiyab óiyum. Yiánor mazé aññí fura Ruáinga zatiré e hotágan hoitó sair. Onorá muúmikká galagali nogorí, ebbáiyaré ebbáiya eték nogorí, cúndor gorí muúmikká keéngorí ham goríbo, ar ham gorédde báiyain únoré keéngorí bol dibo, keéngorí sáat dibo. Iínoré muúmikká zaiyóre sinta báfana goríyoré nizor koumoré zulúm goijjé dé yiánoré yad gari rakí. Yar baade onorá yián sinta gorí soó, zulúm gorédde taráre yó añára Ruáinga zati ar zuúnoré niki Mogor tabbe banaiyóre, Moge lalsí daháiyoré, endilla Mogor ikká bíraiyóre, ziínoré niki abas ókkol diya bar, endilla Mogor eçe gólaiyóre ziín niki ham gorér, taráttu yó sinta yián gorá foribó. Onoráre yó cánti babe honó rakíbo de noó. Onoráre estemal gorí baade laásottú onoráre yó óde óde céc goríbo de. Yián báfiyoré onorá ze manúiccún Bormár mazé Arkanor bútore ze manúiccún Mog loi miliyóre ham gorór, edin ekkán bídiyo dekílam, uggúa añárar Ruáinga zati ói baade yó edvaís dedde Mogor mitingot boiyóre, fottí cáttái cáttái hoóde mitingot aá foribó, Nuailé hoóde añára ecénot zaiyum. Endilla hoiyóre ekkán boyan diyé dé fúnilam. Sogé deikkíyo, fúnniyó. Étolla bóliyóre fottíggua Ruáingattú, maa bóinaindóttu Arkanot asé dé, iínottú gom gorí kéyal gorá foribóu. Ar Bangladecór zobinor mazé ze Ruáinga asó, iínottú yó yiánoré kéyal gorá foribóu. Onorár fuddíyan basaitó mone hoilé, onorár hók onoráttu faitó mone hoilé, onoráttu zará néki hókolla meénnot gorér, zará néki endilla Arkanor zobinor mazé zará lokóre fukóre mucáre hábaiyóre zóra bíder roido furer, zará meénnot gorér, tará gaa gaa tarár hókolla gorédde noó, fura Ruáingalla gorédde. Yíanoré báfiyóre onoráttu endilla báfa foribóu. Hondilla gorí engoilé zará meénnot gorér, zaga yíanor mazé añár hók odá asé. Añár hók zendilla asé, endilla añár hókolla yó tará ham gorédde yían buzíyoré beggúnottú yíanor mazé ek minot sáte ham goríbolla beggúnottú toiyar ónnan zorurot. Étolla aññí maná gorír fura Ruáinga zatiré, age zendilla dhoilla bodhoilla hoiyó, hotá iín beggín bad di, ehón muúmikká ki gorá foribóu de yíanor sinta bábana goríyoré beggúne mili zuli ham goillé beci beétor óibou. Te aññí eddúror mazé rakír, añár fura Ruáinga zatiré añár torfóttu Id Mubarok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.